Kadéna kel jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Pang sing ngorang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun lédang rauh, doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang usia, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Budayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tenda wang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan-idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Coba alih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh alih. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bendané ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Udah macam-macam yang panglingsir man mendoakan jeg wong gumi ini. Seken, makanya uling pidan bedak cara dajan umah tiang ampura, tiang curhat gedé, tiang lapis saga dajan umah tiang ngelah panak SMA. Pas uling jalanné tabrakan lung limané. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung kan terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal kan Wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Kelang si pen. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan umur niki. Penabuhnya. Semua Ratu. Niki yang pun yang dumun kocap niki anak koné lekad pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun iki manten di kari hidup model. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini paling harmonis di Bangli kan. Cuma ada apa makada? Karena buduh dan sekar adi besik. Kenyataan tuh. Makanya buat yang orang yang asal pun yang baik kedua luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki kedua wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten sekene, wénten nang tari wali wénten. Kasal tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kada sing bang tiang mai dem balik nyanan sing mantong segak ternyata seken. Mémén tiang umur, mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selaé tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik kasal benak tua nak seribu ibu apalagi kasal mana puluh sing seleg latihan besik nuturang pisaga duur nuturang kebaya pasti itu. Mémén tiang apa contoh jumah apa biar tiang uling désa sira tenuning Bangli Taman Bali nak gumi gunung gumi désa gumi katrok tapi yang payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kamenak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di korblah. Meli canang 4 5 tali mahal. Apa nusa? Makanya dia nak lak, lak dia kadang orang anak kenyataan. Mémén tiang nak nuutin jaman, baru di puan hapus tiang akun TikTok, ila ada. Tiang panakné ila nulih. Pasar bawa payas, man kupur pih. Ini tebal. Kupurnya tebal. Uané putih, bawangné selem. Cerejoh, uli saté gelar sanga tepuk. Nak pang nuutin jaman koné. Wong serba ketat-ketat konyang. Ketimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut cara jani. Tepuk tiang bajang-bajang jumah tiang luung menail seksi. Lemu, mémén tiang limané tubug. Nailné pas lantang. Uling joh terus lulur, Bu. Sakémaon ampura pisan ida dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada art center né. Kan ada. Tadi nak bidan-bidan orang tadi rasa nyawané akan malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kode merah. Ra. Ya ada pergi paling. Aman gelem ngoyong jumah. Nonton liu. Bukan sing nawang. Jang sing gelem. Men? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gong Haji Ariana nonton. Ini Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nenuenang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Weh, oyo, weh. Engke. Lu mesti ngelah sopan santun, genit tuh dini gas gas. Ngawak. Ben mani bapak-bapak ane raos suksema niki. Bener? Yen genit riki ampura riki gagase. Bener, Jo? Riki gagase. Adi sulah-sulah riki. Jang pregina tablik sepur den sing taen. Adi sing taen sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngake. Udah sila adi depan umum nih konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyen orang onyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak, ini ujang lah nyamuk ini potong. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yen Pak PJ umur masih muda, Men? Masih bisa mencari karir. Bener? Yen Pera kan sing, Iya. Bo ngebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, jang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, jang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Hah? Begitu? Kakin cang Kapolda. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men Pera aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Kan cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, Men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men ada polisi udah sing nyak. Apa pelih cang ada polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di Perak, di Bali. Adi misi sing lamar dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyén. Ngawag ngomong jani masen anu kéto lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men hobiné apa? Dadi pecalang. Metés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metés. Metés di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, yén pecalang masih tés. Masih tés. Men yén dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksud. Oh. Siap, gerak. Ija lakoné. Ija lakoné itu maksudnya? Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing kondang. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limané kéné, limané ngujang nasi ontalan. Ah, ini pantas sing lulus ini. Coba didokere sing. Mana? Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat jemput, gerak. Maju, jalan. Wah. Ini lengan nih, ini ngelak-ngelakin ati, ban ini mau pantas musim mahal di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenang nyén pelih. Ada kenapa? Gua nunggu cangklir. Oh, nah, nah, nah. Saut bobo dari sebaré, ada ini boleh dari pecalang. Dari pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang kan udah. Oh, lepri. Tuh. Ning pring-pringan ada nih. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasal bener ada lepri. Ini lepri. Men? Sing, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Ewa aja pergi katos. Oh, iya, itu kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggo nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis engkén? Baju sing beli. Men? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Adat. Tawang si adat. Agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat A, agama. D. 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 Drestene jalanan. A. AWG melangi. T. Tincapang. Oh. Dawakene AWG pang sing, oh, gumi Bali nih. Wah, iya, berjalan. Di mana? Ya kan? Stop, ada nulis. Oh, biar kita stop. Oh. Pintu kan? Jalan, jalan. Oh. Pintu kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalange kan? Jalan nyebrang. Kan nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang kéngkén carané. Udah marapin lagi. Oh, yang tahu nak bajang jegég. Ada sejani dadong-dadong kalau nyebrang kéngkén cara nyebrang. Ngalih dia, kéngkén. Dia punya istilah. Di zaman rumus gitu. Sang ngalih cang sing lulus. Bang, iya. Ini, Bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih, ada. Tuh ya, pecalang. Teka si malu, ulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gaé jumah, lan apa ané tua kang keni dedane do malu jalan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oh, gitu. Makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sang malu cang aing demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas, ané meba tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Bah, Gung Aryana jam mendadak baik nih. Ada sing nakal nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperatiang nih seniman Bali nih, api dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Nakal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel tadi. Wih. Noai. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Nebusin awang lak. Yang lak. Injek-injek kalau kayak dengan otot, apa berat. Tapi sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Ada tulang. Pedro, Pedro kau kan? Oh, ya, ya, ya. Sini nih malu. Awak manyama jak lu. Benar. Jadi bebas mana di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang. Nah, nah. Merta, baru Pak PJ nonton merta. Bro. Suud minum. Bedik-bedik. Jangan liu. Awak umur bena kalender bedikin minum. Lek adi. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, Sekaa Gong bangsat ibu, eh. Wah! Wah! Aduh, apa kalau awak bas terlalu dah, Pak. Terlalu, ini cang konyang lah timpal lu nggak? Ayo lah timpal, eh. Ngawak. Melang meneng ngomong nah. Ulian ngomongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Menah ban ngomongan. Apa kok gending sama lu? Pedro pesuang ibane. Benah tuh. Apa kok dia pesuang ibane? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibane. Ngoyong, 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 ngoyong. Waduh, cek galak. Aduh, dulu ya, kamu lakon aja muni. Dan matiang ibane keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedro menu hidup. Dia lagi. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampunang niki, ya, ya, ngono. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, to berorang pesuang ibané melajah beneh to. Punapi patut cinta. Ya, nah, pesuang. Sing ada dukung. Jang, ini jang, jang. Né, né, apa, apa, apa. Jang. Jani kéné né. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat, ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén antuk titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Wah! Wah! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang? Nang ngudiang to? Ngudiang? Ya, dalem puri. Ngudiang? Ngaturang sembah. Bek adéné dampak negatif, ampura. Para ring penonton, para ini. Iya. Antusias. Jani cang kali ini dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Goyang, dia mau kena saut. Artinya, ya, jangan menyambung komunikasi, apa salah. Benar, benar, benar. Artinya manggil tuh yang panggil orang lain, dapat hadiah. Nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh bos nih ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Go Koreana. Sama sing ada tuh apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil dalam. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang. Nggih, bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting kan normal ya. Mbak batis aja. Sira kayun terus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun. Udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang aja, cukup. Ini pemainnya lawas. Penontonnya lawas. Nggih, ngoyong, ini cak baju kan tulis. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang tulis, yang Ibu saking napi? Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Bae lantang pesan ada. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di Pasek. Catur lawa, oh, saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, ini Bangli. Aku nih. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Katan matakon, maksudnya apa? Oh, sareng iya. Oh, bapaknya langsung. Bu Haji ngiring. Is, hebat. Ya. Loh. Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican saking Bapak, Bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya. Lakon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Ini uling Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Pedro? Uning. Ngénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru. Ya, boleh. Énten anu, apa niki, sapunapi, ya? Ya, niku kocap. Hah? Hah? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Eh, nah, mula seken kan kénten to namané. Apa napi nama lu? Mula seken yo. Né, nyén adané? Nyoman Subrata. Kurang lengkap. Men? Ampun napi nu? Kurang lengkap. Men lengkapné kan? Lengkapné. Hah? Maaf, Hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Men lengkapné nyén? Lengkapné nyén? Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan nggak ke ngaji? Ayo, ke ngaji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh. Ada kalau udah orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudalan jagat, énten wénten banyak, sapa sira kagambel. Oh, men bin kal masuk, bin kal masuk, bin kal masuk. Bin. Men? Ijang malih nglanjutang. Dan cukup SH, MM, M.Hum. Men? Ijang ngrereh Prof né kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Eh, men? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki, niki. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Nah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus agona, Pak, napa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Ada, mémék kang Klungkung, melah anggon. Dong anggon wai pas sing belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Nggih. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, pangena ci ngebang gratis, padahal gua ngaji arano meliang baju. Mula ijo, mula ijo, ijo nyetak, ijo nyetak, cang nyalana. Berarti ijo nyetak sing ngena, sing ngena, cang. Ampura dua-dua. Bener, ané-ané kades sama profesor. Ampun, ampura nggih. Kita puniki wantah anggé gogonjakan. Yéning Iratu mudaning jagat profesor, yén titiang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajarnya daerah Bali. Yes. Duh, nak episode minum, oyongan ibu tuh mesti dinang-dinang, ya pungkat, minum ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, ya kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek, ini kan maksudnya bengkung. Ngawak, kan maksudnya pelit, pelit. Oyong, oyong. Oyong, pelit, pelit. Ngelik, ngelik. Sebut minum udah ngawak. Kita ngomong. Siap, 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 siap. Woi. Oh, ada situ. Ngoyong, berarti ini ya. Ngoyong. Eh, sudah. Ngoyong. Minum, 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 minum. Woi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng, cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelah sing nawang. Rajang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya né munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci mereka edak. Ngoyong ci. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Ha, ngancan-ngancan san. Wih. Né kéngkén lu mietang. Apa kapakarangan bapak-bapak? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Nyén kekadén ci gelah. Makejang jelema jeg kangin kauh, sing ada tek-tek dang ukud. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang loda. Sana lah. Sing sancing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék ia ke otak aja tuh. Sing bisa beda ngamah, sing bisa. Betawang tuh kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Dadi titiang merasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kéné kayun ngamah titiang sing bisa. Kepada titiang anggon aturan, ingetang truk penampilan pekaé panjak fit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, sacangkir, begitu? Arak, betul. Satu botol. Oh, nyak luang bayiné dong. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jajang pesan tadi lemo. Sangkal pabedikin. Rasang iboé, yén bo marasa inyang-inyang. Rereneng tuh nak dencong. Inggih, inggih. Ampura titiang Agung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau jak miagan sadang nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh jak benyah pandita ipun. Titiang sing peduli biar dawa. Né lawan kok nah. Nyén benyah. Bin, bin. Né benyah ci nyén. Awak-awak awak menyama sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bener menyama mara kanggo. Oh, cai dadi parekan lah. Pas sing awak wong puri lantas kéto ci ngaba tingkah, yén tuut tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning dengan melaksana. Bener. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika panikan cok gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah ngangon ci parekan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten ruda wacana. Inggih, Duk. Apa bongol rajuné né? Aduh, bongol dengan ulang deh, matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng ketangkil atur titiang napi wénten batu. Oh, mawinan gelah teka mai ke paseban, nggih, to né dot takonan ci kén bener kéto. Yogya. Ini menurut tawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, atur, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Bemisi makejang to. Nggih. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sampun napi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gladag gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kéngkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jani ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah sebabé. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang menang napi sapunapi. Jani pendak ya yadi. Inggih. Ah. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan glegenang adin. Tan, udah titiang mau melegenang purun tan. Kekuatan titiang. Gitu apa? Nggih. Nggih, terus, terus. Di sepuh alus-alus sing nyak ya. Ajak tangkil ke kudeng lah. Nggih, nggih, nggih. Déwas lah ngedesan jagenang adin kana. Oh, nggih, nggih. Ayo, nggih. Nah, lah ketangkil ke Ayo, terus. Terus, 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 terus. Ayo, tangkil. Ayo, ayo, ngiring lah. Ya. Nah.